Aeqv, gorngv aqv. Mbuo daaih Meiv Guoqv daaih gorngv, yiem naaiv Janx-Meiv-Gaa deic-bung, deic-bung mbuo buonv orv, mv baac ndau mbuo nyei buonv njaeqc nyei ndorm, yie mbuo daaih ndaangc mbuo dien naaiv daaih buonv naaiv mbopv naaiv, longc dongh nyungc congx naaiv deic-bung naaiv congx nongx gauh mbopv hlo daic. Yietc dauh naaiv nziex maaih ndau nyei nziang nor, nziex maaih ndaamv-jiu lo nyei oc, ndaamv-jiu lo nyei. Mbuo mv gemh aqv. Daaih caux yie mbuo daaih hiaangv nyanc oc. Hmuangx diqv dien naaiv yie mbuo hiaangv aqv. Hiaangv daaih yie naaiv nyanc hnangv naaiv mv dorh nzuonx. Ziouc heuc mbuo daaih naaiv, naaiv buov nziaauc hnangv yie mbuo nyanc nyei wuov deix naaiv buonv njaeqc hnangv, buonv njaeqc buonv jiepv hnangv. Naaiv buonv daaih naaiv nzuonx koi daaih, njang hnoi cingx daaih koi yie mbuo daaih lorz njaeqc. Muoz-doic mv nqemh maaih dangh daaih ceix mbuo nyanc orv, nyanc mbopv. Naaiv mbopv zoux daaih haih zoux nor, naaiv kuv haic nyei. Dangh mbuo zoux sen caux ndau wuov พริกแกง. Mv nqemh mbuo gorngv yiem Laauv, Taiv, Zong Guoqv mienh ni, Jiex Zei mienh ni, mangc ga'naaiv Meiv Guoqv mienh daaih naaiv bueix lomc hnangv nor. Gaax caeng yienv longc naaiv camv gorx mangc gaax naaiv. Naaiv ih hnoi naaiv Friday, yie mbuo daaih taux a'hnoi taux Thursday taux daaih Friday naaiv yie mbuo dorh ga'naaiv njiec ndiev mingh zorqv wuom faaux longc naaiv. Zorqv wuom daaih dapv jienv naaiv, ndau wuov ndaamv longc hnangv, mv zuqc njiec wuov ndiev orqc. Dorh wuom-yaang daaih, cie wuom faaux naaiv guaaic daaih. Ga'naaiv yie mbuo ga'naaiv dorh daaih longc nyei ga'naaiv gaax. Naaiv yie mbuo dorh daaih corng bueix naaiv, lungh muonz naaiv bueix naaiv, naaiv hnangv nor naaiv. Lungh muonz bueix naaiv, ndau wuov, yiem naaiv lomh ndiev orqc. Ih hnoi nor buonv mbopv nyanc hnangv a'jang. Jiez gorn wuov yie ziux mbopv wuov, buonv mbopv nyanc hnangv ih hnoi aqv. Maaih ga'naaiv nzueic haic oc. Naaiv mbong naaiv ndiangx gengh nzueic gau, mv fungc aqv ga'naaiv. Yie mbuo yiem naaiv mv hitv njiec daaih nyanc loz-aanx orqc. Gauh zunv daaih nyanc loz-aanx. Yie mbuo bueix ih zanc ndau norm faix nyei, naaiv nyei jui don jienv naaiv gu'nguaaic. Ga'naaiv longc camv gau mangc ga'naaiv, ga'naaiv longc bienh daaih hnangv nor. Ndui jienv naaiv dieh, i norm dieh orqc. Ga'naaiv longc. Youh deix. Mbopv oc. Jangx deix mbuo zoux nyanc loh, yie mbuo. Duqv mbiungc daaih, duqv mbiungc caux jienv yie mbuo aengx jaamh daaih yie mbuo zoux nyanc aqv. Yie mbuo daaih naaiv buonv daaih zoux nyanc ih muonz. Yaac mbuo buonv lorz njaih oc. Yaac mbuo lorz njaih aqv. Ih muonz nyanc mbopv hnangv. Jangx hnoi yie mbuo nyanc njaih. Hiuv dungx orv. Zin hiuv dungx orv nyanc. Duqv mbiungc oc. Naaiv zien nor mv gaengh duqv mbiungc, mv baac ih hnyangx duqv mbiungc nziouv nyei duqv mbiungc aqv. Duqv 40 hnyangx aqv, mv zuqc wetv loz-zuonx. Ih muonz naaiv duqv mbiungc daaih zuqc wetv loz-zuonx naaiv naaiv. Mv zeiz nor, dangh wuov loc bieqc gu'nyuoz naaiv, corng jienv tanh nyei naaiv i norm, i norm naaiv zuqc wetv loz-zuonx, wetv liuz ninh njiec naaiv ga'ndiev hnangv. Duqv mbiungc louh mangc gaax gu'nguaaic wuov, lungh opv opv wuov. Duqv mbiungc taux deix aqv. Cingx jaang gorngv duqv mbiungc nor, yie mbuo zorqv yie mbuo nyei tanh siou jiex mi'aqv. Ih zanc aeqv, nduov, zoux nzauh suiv, zoux nzauh suiv guoqv hieh dungz orv nyanc orqc. Guoqv hieh dungz orv, guoqv mbiauz, an มะนาว, an. Naaiv ninh zuqv jienv mbiungc lui nyei naaiv. Zuqv jienv mbiungc lui nyei orqc. Duqv mbiungc daaih zuqv jienv mbiungc lui zoux gong. Kuv haic. Kuv daaih orqc. อร่อย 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 อร่อย. Duqv mbiungc aqv, zorqv nyungc mbuoqc daaih dangh jienv taux jiex cing-senv ndiev daaih. Hnangv nor hei mv la'hopv, mbiungc yaac mv bieqc naaiv, ninh mbuo zoux ziangx daaih bun wuov duqv mbiungc nyei. Ngaengc daaih ngaanc biouv. Hnangv nor, dorh norm ga'naaiv corc. Corc, Cau liuz nyanc yaac kuv. Zoux kouv daaih hnangv, mv baac nyanc naaic kuv nyei. Zoux aqc deix hnangv lorqc. Ok nyei. Zoux duqv nyei. Mbuo corc nzengc nyei, mbuo zouv daaih gauh kuv. Mbuo deic-bung nor mbuo hiaangv nyei ziangh hoc wuov mv hnangv naaiv oc mbuo. Mbuo hiaangv ih zanc naaiv bung nor jamx-lauz deix. Mbuo corc nqaai, corc nzengc deix. Ninh deix nduov mbuo jamc nyei dien mingh liuz nor mbuo hiaangv daaih nyanc naaiv gauh ganh nyungc diqv dien. Diuh horm mbuo buatc liuz nor, hliangv nor, hnangv nor eix leiz nor hliangv daaih nor mbuo nyanc haic. Ninh mv nangc zueiz wuov norm. Hnangv mbuo gorngv nor ninh wuov ndopv wuov, mv nangc hnangv nor zueiz hnangv lorqc. Muoz-doic yietc zungv buatc liuz nor, diuh horm mbuo hliangv hnangv nor nor, gauh kuv deix. Mbuo buatc liuz diuh horm hnangv nor hliangv oc. Ga'naaiv duih mbiungc naaiv ninh mbuo hnangv nor gomv nzoih naaiv, ninh mbuo gomv jienv ninh mbuo tent cingx wuov, mv gomv hitv ninh mbuo gomv jienv aqv. Ninh mbuo hitv ih muonz ninh mbuo zuqc nor gomv nzoih nzengc ga'naaiv, zorqv domh pa'yang gomv jienv gu'nguaaic oc. Deix i hmuangv zoux ninh mbuo nyei tent. Mv dauh mingh buonv mbopv coqv taux. Thank you oc ong aac. Thank you oc, thank you meih wetv loz-zuonx, ih hnoi meih wetv gauh kouv nyei oc. Mingh gormx naaiv tent gu'nyuoz. Ok. Jangx dauh hliangv, zanc dauh paaix aqv. Hliangv ziangx nzengc paaix daaih, dangh zouv nyanc aqv. Mv dauh wuov nauz gauv, jangx dauh youz, youz naaic, mv dauh gauv nauz. Naaiv korqv, gauh korqv jieqv daaih dangh opv nyanc. Ziqv oc, ziqv nqaai daaih liuz opv nyanc. Opv daaih gauh kuv. Mv dauh hngaqv, hngaqv daaih dangh opv aqv. Ziqv nqaai ung deix daaih se daaih hngaqv daaih opv kuv haic. Kuv nyei lorqc. Zouv ndau wuov mbopv oc, dangh naaiv ndau lapc liuc. Kuv haic naaiv zouv mbopv naaiv. Naaiv mv hungh hec aqc ninh mbuo zouv nyei. Naaiv cauv mv deix ndaang liuz se daaih aengx zouv mbopv daaih dangh nqa'haav aengx hietv lapc liuc. Torqv gorngv fungc loh. Opv loh, opv orn, opv mbopv, mbopv nyei orv. Zouv jienv aav lamh ziangx loh, aav lamh ziangx, aav lamh duqv nyanc aqv. Dangh caux naaiv mbopv zouv, caux jienv naaiv caux mbopv zouv naaiv se dorqc. Kuv haic oc, hietv nzoih nzengc nor. Korqv zouv daaih, zouv torng daaih. Liuz aqv, ga'sie mun ndie sopv sopv naaiv yaac yaauc haic. Yie zuqc hnangv ninh kuv oc. Hormx hormx maiv ga'pau. Mienh muoz, bieqc daaih caux jienv yie mbuo nyanc oc. Aav dangh caux jienv yie mbuo nyanc loh, yie mbuo nyanc loz-hmuangx. Ih muonz naaiv Friday night oc. Friday night yie mbuo ih muonz naaiv nyanc mbopv hnangv, njang hnoi naaiv buonv njaih loh. Njang hnoi duqv njaih orv nyanc loh.